بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten taysetmatin i ɣ-d-yettmaqalen lawan-agi daxel tmurt, berra tmurt, i lɣerba, sslam n Rebbi d nnbi fell-awen. Akkagi ad nuɣal wuṭṭun amaynut, nnuba tacerɛit n waṭṭaf wis rebɛa, tilivizyu aɣelnaw azdayri, i usqerdec imseqsiyen-nwen i tceggɛem yal ddurt s tin lḥers, yerna s tin i tettqellibem deg-s, ad tesɛum deg-s lewjabat imeɛnen, d ayen i ken-yessenfɛen kunwi, i yessenfɛen lɛamma lɣaci i d-iṭṭafaren nnuba-agi, i d-nettcekkir daymen, ad tt-nettcekkir mliḥ ɣef azal, ɣef leɛnaya i tettarra i nnuba-agi. Nekkni s lǧiha-nneɣ nettmenni ddeɛwa Sidi Rebbi subḥanu, a ɣ-id-yesṭuqqet nniya, a ɣ-id-yesṭuqqet lǧehd bac ad nessiweḍ, nekkni s lmacayix d lasatida, ad nessiweḍ ad id-nerr lewjab, a wen-yekksen fell-awen tagut-nni i tɣab deg-s tussna, yerna ḥetta lɛamma lɣaci i yeṭṭafaren nnuba-agi ad sfaydin i tama-nsen, in ca Allahu taɛala. I tikkelt nniḍen, inebgi lḥerma-nneɣ d Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, merḥba yes-k, ansuf yes-k i tikkelt nniḍen. بارك الله فيك الحاج. وعليكم السلام ورحمة الله. Sswal amezwaru, weltma-tneɣ Lidya, i lǧiha-agi n Tizi Uzzu, tḥekku d tamsalt idammen d iẓuran, yerna azal ameqqran i tettarra tineslemt, i tettarra tcerɛit i wayagi, yerna d ayen ay yeǧǧen ad d-yifin deg wayagi. Tḥekku-d ɣef xali-s, tesɛa yiwen xali-s, akkagi yeḍra umennuɣ balak daxel n wexxam, imsefraq netta d lwacul-is, netta d imawlan-is, meḥsub baba-s d yemma-s, balak d ayetma-s, yessetma-s, iruḥ yezdeɣ weḥd-s, balak i tamurt nniḍen neɣ i temdint nniḍen, yegzem akk lɛalaqat, ur d-yeǧǧi ara d acu ad yeǧǧen. Yewweḍ lḥal, tewweḍ yemma-s leɛfu Rebbi, ur yeḥḍir ara, xaṭer ur yeḥṣa ara. Wala weltma-tni teqqar belli tameṭṭut-is teḥṣa, ur tessaweḍ ara lexbar, ur s-tenna ara. Temmut yemma-s, ur yeḥṣa ara. Umbeɛd weltma-tneɣ-agi Lidya-agi tesselḥa amek tebɣa ad d-terr aẓar-agi ar twacult-is. Tewwet, tewwet, tella tameṭṭut-agi n xali-s, ad tt-yehdu Rebbi, daymen tsebbib belli daymen agzam-nni ad idum yerna ad iḍul. Testeqsay weltma-tneɣ Lidya-agi, teqqar ayen i xeddmeɣ akkagi, acu i teqqar ccerɛit deg-s, yerna ayen i txeddem akka tameṭṭut n xali-agi, ad tt-yehdu Rebbi, d acu i teqqar tani ccerɛit-ines, yerna d acu lwaǧeb, anda iḥbes lwaǧeb-iw nekkini bac ad ḥusseɣ belli, ad ḥusseɣ iman-iw thennaɣ zdat Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. بارك الله فيك الحاج. الله يسلمك. إن شاء الله d iseqsiyen irkelli, amek i qqaren akkagi tura, yesɛan azal aṭas. U mačči d aseqsi wagi amezwaru, aṭas iseqsiyen i yesɛan, i icudden ar umi qqaren ṣilat ṛṛaḥim. Yeɛni, daymen llan iseqsiyen-agi, ttuɣalen-d, axaṭer ad nettwali di tmetti tura, aṭas, yeɛni, ǧǧan, amek i qqaren akkagi, ṛṛaḥim-agi, ur s-fkan ara azal-is. Wagi aseqsi, ma yella nefhem mliḥ, mliḥ, n ṣṣeḥ, argaz-agi, awalan yeɣleḍ, xaṭer ɣef ayɣer? Xaṭer wigi d lwaldin-ines, ur zmireḍ ad teǧǧeḍ lwaldin-ik, ur testeqsayeḍ ara fell-asen, alamma mmuten. Ur ẓriɣ nekkini llan kra, a lḥaǧ, ad yerǧu alamma yemmut, yemmut, ur t-iwala ara, asmi yemmet, yezmer ad yili iruḥ, yezmer iruḥ ara même pas. Llan widak nniḍen, yeɛni, ur fkan akk azal. Wigi d lwaldin. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yettweṣṣi-d aṭas, aṭas. Ṛebbi subḥanahu di Lqur'an Lkarim, qal: "وبالوالدين إحسانا." Yettweṣṣi-d belli ṣilat ṛṛaḥim-agi s lwaldin. Bla lwaldin ulac ṛṛaḥim-agi. Acu d-iqqim bla lwaldin? Ma d weltma-k s lwaldin, ma d xalti-k s yemma-k, ma d ɛemti-k neɣ ɛemmi-k s baba-k. Lwaldin, d nutni d kulci. Ma tekkseḍ lwaldin, acu n twacult i d-iqqimen i lɛebd am wagi? Tamezwarut, ilaq nettḥasaf aṭas, amek i qqaren akkagi tura, ma nsell belli yemmut baba-s, neɣ temmut yemma-s, ur yeẓra ara, ur yeɛlim ara. Wa xaṣṣatan amek i d-yusa useqsi, ad tafeḍ tameṭṭut-is d xalti-s dagi, ur s-tenni ara, yeɛni tessebɛed-it ɣef lwaldin. Ur ilaq ara tameṭṭut-ik ad k-tessebɛed ɣef lwaldin. Daymen neqqar-d n ṣṣeḥ, tameṭṭut tesɛa izerfan. Tesɛa izerfan ar urgaz-is, tesɛa lḥuquq, walakin lwaldin sɛan, amek i qqaren, mačči lḥuquq, ɛeddan akkin i lḥuquq. Axaṭer lwaldin d nutni i d ssebba, nutni i k-id-isɛan. Ukan ulac-iten nutni, ula ḥedd kečč ur tettiliḍ ara. Ur tettiliḍ ara. Ɣef annect-agi mačči d izerfan i sɛan, sufella n izerfan. Ɣef annect-agi awal n leɣlaḍ annect-ilat. D awehha d nwehha lḥaǧ. Belli lwaldin ur ten-tettaǧǧaḍ ara. Tagi d tamezwarut, ilaq yiwen ad yeǧǧ lwaldin, ad tefkeḍ afus. Ṛebbi acu d-iqqar, matalan, ad nawi laya neɣ snat. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. Ṛebbi ad k-id-iseqsi s larḥam. Ad k-d-yini larḥam-agi ayen teǧǧiḍ, ayen ṣilat ṛṛaḥim-agi teǧǧiḍ, ayen teǧǧiḍ baba-k, ayen teǧǧiḍ yemma-k, ayen ur teẓriḍ ara, ayen ur teẓriḍ ara asmi i helken, ayen ur telliḍ ara d tama-nsen asmi bɣan, ḥwaǧen-k, ayen teǧǧiḍ-ten mmuten ur teɛlimeḍ ara, ayen. Acu d-tǧawbeḍ i Ṛebbi subḥanu? Acu yeǧǧaweb yiwen am wagi ma s-yini Ṛebbi, ayen ur teẓriḍ ara belli llan helken, ayen ur telliḍ ara d tama-nsen uqbel ad mmten, balak ḥwaǧen-k, balak bɣan ad k-walin. Tagi tamezwarut. Laya tis snat, Ṛebbi ɛezza wa jalla acu d-iqqar? والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل. Ṛebbi iqqar-d ɣef lmumnin, daymen ttcuddun ayen icudd Ṛebbi subḥanu. Ayen icudd d baba-k akked yemma-k, tettwacuddeḍ, ilaq ad tawḍeḍ ar ɣur-sen. يصلون, lmeɛna-s, ad awḍen ar ɣur-sen, ad ten-id-ẓuren, ad ilin d tama-nsen. Maɛlic, merra merra ad nseqsi akini iɛac yiwen, maɛlic, yeffeɣ seg uxxam, maɛlic. Fiɣ axaṭer merra merra uguren ad neqsen. Ma yellan aṭas les problèmes akka. Anda teqwa twacult, iṭuqqet lɣaci, ḍerrun aṭas n wuguren. Ḍerrun, axaṭer yella ḍḍiq, yella awal aṭas, la dderya azekka. Ilaq wagi lwaldin ad tfehmen cwiya merra merra, walakin dderya ilaq ad ssudunen ɣef uqerru n baba-s akked yemma-s, wa ad tuɣal ma yella mukan wten-ten, ma mukan zeɛfen, rfan cwiya asma yeffeɣ. Ilaq ad yuɣal ar ɣur-sen, tagi telha i wakken ad tesneqs aṭas, aṭas i uguren. Ṛebbi di laya nniḍen tenna-tt-id, وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض. Di laya nniḍen, واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. Tagi tenna-d tura acu laǧer. Laǧer ameqqran, ayen i texdem tagi wakken ad d-terr tawacult, amek i qqaren akkagi tura, ad d-tuɣal twacult ar umkan-is, argaz-agi ad yuɣal ad yettẓuru baba-s akked yemma-s. Tagi saɛet tettwali dderya-ines, tḥewwes i wakken ad teṣleḥ. Qqaren-as wagi ṣṣulḥ. والصلح خير. Ṛebbi iqqar-d والصلح خير. Uqbel ad ifat lawan. Axaṭer ad d-yas lweqt anda baba-k ad yemmet am useqsi-agi, ad ternu yemma-k ad temmet, azekka mačči dagi ad qqimen. Mbeɛd tuɣal ad tendemmeḍ, di nndama. Amek i tuɣal taggara, di nndama. Awal ilaq ad d-nini, tesɛa laǧer aṭas ar Ṛebbi subḥanu. U Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, acu d-iqqar? Iqqar-d: أنا الرحمن, nekkini d Ṛṛeḥman. Nekkini d Ṛṛeḥman. وأنا خلقت الرحم, nekkini d-ixelqen ṛṛaḥim-agi, tasa-agi, ṣṣila-agi. وأنا خلقت الرحم واشتققت منها. Yeɛni, ṛṛaḥim-agi من اسمي, kkseɣ-t-id s isem n Ṛṛeḥman, ṛṛaḥim, s isem n Ṛṛeḥman. Yettkemmil: فمن وصلها وصلته ومن قطعها قطعته. Ṛebbi iqqar-d win ay icudden ayen cuddeɣ, atan wagi ad t-wefqeɣ, ad iliɣ yid-s azekka. Ma yella win i tt-igezmen, gezmeɣ, yeɛni ayen yellan gar akked Ṛebbi akked lɛebd, igzem-it Ṛebbi, ma d-tiniḍ تبرأ. Iberra s-yes, Ṛebbi isbeɛd-it akkinna. Teqqar-d acu xedmeɣ tani i tmeṭṭut-agi, amek i qqaren agi tura, n xali-s. Tura, yiwen laqar ad d-nini, السيئة السيئة. Ṛebbi yenna-k, ادفع بالتي هي أحسن. Xdem lxir. Tagi ad tkemmel ad texdem lxir. Ur tesɛi ara laǧer annect-ilat Ṛebbi ad t-tawi. Axaṭer texdem lḥaǧa iḥemmel Ṛebbi subḥanu. U ad tkemmel akken, ncallah. Balak Ṛebbi, as-dɛu, balak ad ihdu Ṛebbi, ama argaz-agi, ama tameṭṭut urgaz-agi, tawacult-agi tamecṭuḥt, i wakken ad tettẓuru, i wakken ad d-tuɣal lɛalaqa, ad tkemmel akka, ur tettḍurru ara, ur txeddem ara ayen ur ilaq ara. Sswal-ines tedda-d akka, ur tt-id-nebdir ara. Anɛam. Tedda-d belli imi truḥ, tebɣa ad d-teḥyu lɛalaqa-agi d xali-s, anɛam, tebda tettissin arraw n xali-s, kada. Anɛam. Tekker tameṭṭut n xali-s-agi, ad tt-ihdu Ṛebbi daymen. Ncallah. Ur tebɣi ara, xaṭer tugad, tkukra belli lintiqam, d avunji, ad tvunji deg wayen i texdem i xali-s, tebɣa ad tḍurr mmi-s n xali-s-agi. بارك الله فيك الحاج, walakin kun ur keččem ara di nnawaya n medden. Tebɣa ur tebɣa ara, Ṛebbi yeqqar-d حسن الظن بالناس. Kečč i txedmeḍ lxir, ur twali ayen n wul n tmeṭṭut n xali-s-agi, ur ilaq ad terr lewhi wanect-agi. Ad texdem lxir, u Ṛebbi subḥanu, amek i qqaren akka tura, ad tt-iǧazi ɛla ḥsab lxir ad texdem, u لا يكلف الله نفسا إلا وسعها, tura ilaq ad nẓer annect-agi. Tteklif-agi, ama yiwen, wakken aɛyu, ilaq ad d-ini ɛyiɣ, i melmi ad ḥebseɣ. Tagi d ṣilat ṛṛaḥim, ur ḥebbes ara. Alamma tuɣal tawacult, u d Ṛebbi i yettweffiqen deg wannect-agi. I taggara n ssual-agi, bɣiɣ nnaṣiḥa i tmeṭṭut-agi n xali-s, axaṭer tura tsebbeb, anɛam, afraq-agi, afraq, agzam. Yeɛni afraq, agzam-agi, urgaz yemmut baba-s neɣ temmut yemma-s. Ur yeẓri ara. Ur yeɛlim ara. Yeɛlim ara, nettat teɛlem. Teɛlem. Tiki belli teɛlem. بارك الله فيك. Ur tebɣi ara ad yeḥḍer. Wagi d ddenb ameqqran. Wagi d ddenb, lḥaǧ. Yerna tura balak Sidi Ṛebbi s-yesbibbi nettat akteṛ mi yesbibbi mmi-s-agi, xaṭer Awalen, amek i mfaraqen, umbeɛd mfaraqen, bɣan lfiraq ad yuɣal lfiraq n daymen, mačči, Barak Llahu fik. Llan akka, llant kra tlawin, a lḥaǧ, bɣan ad kksent meqqan akka tura argaz-nsent si bab, si imawlan-ines, axaṭer ẓran belli imawlan-ines iḥemmel-iten mliḥ, imawlan ḥemmlen d mmi-s wagi. Am akken ttejra, ur sɛan ara aẓar. Ur zmireɣ ad tgezmeḍ. Ur sɛan ara iẓuran. Barak Llahu fik, ur sɛan ara iẓuran, ur zmir ara, ur ilaq ara ad texdem akka. Bɣan nnaṣiḥa kan, nnaṣiḥa d awelleh. Nnaṣiḥa, ilaq ad tettub ar Rebbi sebḥanu, ilaq ad teǧǧ, yeɛni, nniya-agi n diri, ilaq yeɛni ad teqbel i wakken argaz-is ad yuɣal ar imawlan-is, i wakken ad tuɣal twacult amek tella, amek i tt-id-ifka Rebbi sebḥanu, wacu win, amek i qqaren akka tura, ay gezmen iẓuran-ines. Iẓuran. Yerna, ncallah, qbel ad ifat lḥal, ad tettub i Sidi Rebbi ɛezza wa jall, wa lɛellahu ad s-yeɣfer. Amin. Ssual wis sin, yiwen gma-tneɣ i temnaḍt-inna n Bgayet, yesteqsay, yeqqar belli nekkni, meḥsub, bab, jeddi-nneɣ yeǧǧa-d tlata dderya. Yiwen yestenfeɛ deg wayen i d-yeǧǧa, ma d wiyaḍ ulac, yerna رغم أنه balak sɛan lexṣaṣ, aṭas n tɣawsiwin i ten-ixuṣṣen, wagi sen-yettilin akka ɛemmen-agi-nsen, yewwi kullec, ur d-yeǧǧa wara. Yerna mbeɛd di taggara n sswal i fehmeɣ akka ḥaǧa, belli jeddi-nsen-agi mačči d jeddi aḥeqqi. Xaṭer mi d-tessegra sswal-agi taggara-ines, yenna-k xaṭer d setti i yeffren ɣef urgaz-agi n sett-nsen-agi, yeffer fell-asen, teffer fell-as belli yesɛa tlata dderya. Mumkin tenna-yas yesɛa yiwen kan. Xaṭer akka i d-iruḥ ssual, nekkni ad nqader ayen i d-yeddan i ssual-agi. Iban-iyi setti-s-agi, tenna-yas sɛiɣ yiwen, af ayen i yekteb i winna, yefka-yas kullec i winna, ma d widak-nni ur d-bdir akken i sett-nsen, ur sen-yefka wara, xaṭer ulac-iten ar ɣur-s. Balak d tmelɣiɣt-is, ulac ur existin ara, af ayen ur sen-yefka ara. Nekk tura amek i nezmer tura, ma nezmer ad neḍreb s lḥeqq-nneɣ, xaṭer sett-nneɣ tura i ixedmen ayen-agi, yerna cci-agi. Tura qqar jeddi, ur ẓriɣ ma jeddi-s-agi, amer jeddi-s aḥeqqani. Iẓra belli acu d-ilulen ar ɣur-s, ulamek ara ad d-tiniḍ ur yeḥṣa ara acḥal yesɛa dderya. Af ayagi, sswal-agi ur iban ara mliḥ i wakken kan akka s usefsusi, ad nessefsusi ayen yellan deg-s, ad d-ifin belli yella leḥwal-agi, toujours teṭṭayana ṭṭuqten sswalat-agi n tarika, n lmirat, ayennat, xaṭer wagi d agur ameqqran, lɛamma lɣaci, aṭas medden nneɛtaben deg-s mliḥ. Xaṭer tuffɣa i ubrid n tcerɛit i d-yessasin wayagi. Barak Llahu fik a lḥaǧ. Aseqsi-agi tura n ṣṣeḥ, xaṭer lmirat-agi, amek i qqaren tura, ukan d lebɣi, iseqsiyen-agi, ilaq ad nruḥ ar dinna, ad nwali, ad nseqsi acu d-yeǧǧa, anwa-ten. Yeɛni, madam yusa-d aseqsi-agi, rubbama merra, merratin, ilaq tagi, ama d-tiniḍ, d lewhi, ilaq ad d-nefk ɛla aqal tamuɣli tcerɛit, yiwen yebɣa ad yeḥrem, rubbama, akka kan nefhem, ad yeḥrem kra n dderya-ines, ur ttawin ara. Akka ad nefhem, axaṭer yiwen n ɛemmi-s, yeɛni, yewwi kullec, sin ur wwin ara. Akka i yella useqsi-agi. Mbeɛd, acu ssebba? Acu ssebba annect-agi? Tura setti-agi tefka kan i yiwen, tenker wiyaḍ nniḍen. Akka, tura, nekkni acu neẓra? Neẓra belli di lmirat ur ilaq ad tḥermeḍ win yefka Rebbi, yefka-yas lḥeqq. Ur ilaq ad tḥermeḍ. Ababat ur ilaq ad iḥrem, sɛa tlata n dderya, nehder deg yiwet tedwilt ɣef annect-agi. Nenna-d ur ilaq ad iḥrem mmi-s nniḍen, ur yettawi ara, axaṭer Rebbi i t-yefkan lmirat-agi, trika-agi, ilaq ad tawin wigad i yesɛan izerfan, wigad i yesɛan lḥeqq. Ur ilaq ad s-tiniḍ keččini sɛiɣ tlata dderya, yiwen kan, uma tefkeḍ wigad-nni nniḍen, ulac ay yawin. Sidi Rebbi s-n-yefka. Sidi Rebbi s-n-yefka. Tagi d tamezwarut, ilaq ad d-nini ma yella yekkes. Amek i d-yusa deg useqsi-agi? Kra kecmen di lmirat, sɛan lḥeqq i trika-agi, d leḥram ameqqran. Atan tagi d tamezwarut. Ilaq ad awin sin leɛmum-agi amek yewwi winna. Ur ilaq ara yiwen ad iɛic, amek i qqaren kagi tura, ad yetmetteɛ i kullec yella, wayeḍ ixuṣ, amek i d-nenna, ixuṣ lexṣaṣ, wagi d ḍḍulm annect-ilat, u Rebbi di Lqur'an Lkarim iqqar-d aṭas: "ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل". Yettak-d aṭas belli wigad ay ččen, d leḥram i ččan. Deg yiwen n lḥadit nniḍen iqqar-d: "Ukan tawiḍ ccber, ukan tawiḍ akkagi ḥaǧa amecṭuḥ akkagi tarzalt n lqaɛa, yawm lqiyama tuṭawweq, ak tcudd di ǧahennama, ak tini ayen tewwiḍ lḥaǧa mačči inek." U Ṛebbi subḥanu yeqqar-d belli di laḥadit n Nnbi ucbiḥ, xaṣatan: أي لحم نبتت من حرام فالنار أولى بها. Ma yella ččan wigad-agi leḥram n wiyaḍ, ččan lḥuquq, izerfan n wiyaḍ, atan Ṛebbi subḥanu yawm lqiyama, ǧahennama, yukel, inek yetamattaɛ, ad tmettɛen s idrimen n leḥram. Azekka yawm lqiyama, times, ad s-tini efk-iyi-d aksum-agi, tacriḥt, yeɛni, i d-yusan, i d-imɣin s leḥram, xaṭer temɣi-d s idrimen i wwin, mačči d lḥeqq ines wagi, d lḥeqq n watmaten-is, yewwi-ten. Ula qqar ad ten-yawi. Tagi tamezwarut. Tis tlata, di lmirat-agi amek neẓra, Ṛebbi igzem-it, yeɛni kul yiwen ilaq ad yawi lḥeqq-is, ad ittṣubbu akkenni si lǧedd ar dderya, s dderya ar dderya, akken i yettruḥu lmirat, ur tettekkseḍ ara win yesɛan. Taqcict tesɛa azrif-ines, lḥeqq-is, ta aqcic yesɛa, imuren ttwaferqen, atan surat Nnisa, aṭas n tsurtin di Lqur'an Lkarim, kul yiwen anda Ṛebbi idadder-d, yenna-d. Tura bac ur nkeččem ara mliḥ, mliḥ, mliḥ di ttafaṣil n lmirat, ma yili tamsalt ur tban ara mliḥ, mliḥ a lḥaǧ. Ma yili iban, akken yiwen atan yeǧǧa-d baba-s, yemma-s, mmi-s. Nekkni ad nebnu ɣef annect-agi. Atan acu d-yeǧǧa. Bṣeḥ ma yella wagi d arraw n gma-s i yettcekki, balak baba-s yemmut. Hada huwa. Ɣef annect-agi ilaq ad nili mliḥ, mliḥ, u ma yella zik axaṭer ulac lekwaɣeḍ, ulac ttewtiq-agi, acḥal d-yeǧǧa, anwa-ten, kada, ad truḥ ɣer lmuwathiq, notaire, muwathiq, ad s-d-yernu ad s-d-yessefhem mliḥ, mliḥ, ad s-tini anwa i d-yeǧǧa irkelli, ma yella yella ḥaǧa yezmer ad d-awin tani s lqanun, lqanun yefka-yasen ayen i sen-yefka ccṛeɛ n Ṛebbi subḥanu. Akkagi yettruḥu ara lḥeqq-nsen, xaṣatan testeqsa-d amek i d-tenniḍ belli nutni xuṣṣen aṭas, atnan di lexṣaṣ, u anda Ṛebbi ma yella lɛemma-agi, ɛemmet-nsen-agi, ad d-itessel, i wakken ad yefk izerfan i watmaten-is, yeɛni leɛmum-is, tagi d-iseqsan akkagi, i wakken ad ɛicen ɛla laqal, ad ten-ikfi Ṛebbi s cwiya, ad t-id-ihdu Ṛebbi, ncallah, i wakken ur yettawi ara, ad ixfef taɛekkimt, u ad t-id-ihdu Ṛebbi, ncallah, ur yettawi ara izerfan n wiyaḍ, ncallah. Ma d sett-nsen-agi, ma ad tebbeḍ leɛfu Ṛebbi, ad tt-yerḥem Ṛebbi, ɣef useqsi ɛla ma aḍun, akka tebbeḍ leɛfu n Ṛebbi, u ncallah Ṛebbi s-iɣfer ayen i texdem, d ayen n diri, ma yella ad tḥermeḍ yiwen s ayen i s-ifka Ṛebbi subḥanu. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa ccix, sswal wis tlata n nnuba-agi, d gma-tneɣ Ɛumer, ǧiha n Ɛin Ddefla, inak ngi, meḥsub, yella ixeddem, yeffeɣ ttaqaɛud, yeffeɣ la retraite, u yerna inak iṭuqqet cci ar ɣur-s, yerẓeq-it-id Sidi Ṛebbi s lewseɛ. Yettḥebbir akkagi belli ad ixdem yiwet lwaṣiyya i kra n lwasil i s-yettilin. Meɛnah, iseqsay acu teqqar ccerɛit i lwaṣiyya, acu d leḥkam-ines, d acu i d ccuruṭ-ines. Barak Allah fik a lḥaǧ. Lwaṣiyya, bac ad tfehmem. Tura uẓaɣ ad sswal i xaṭer tikwal aytmaten-nneɣ, nekkni mada bina ticki ad fken sswal, t-id-fken ifeṣṣel mliḥ. Mliḥ. Bac xaṭer illa win ad tseqsiḍ, ccix ad tseqsiḍ, ma ur s-tefkiḍ ara sswal ikemlen. Ad s-id-tefkeḍ 50% lmeɛlumat. Ad k-id-iǧaweb ɛla, bṣeḥ ma tferḍ-as 50%, akk ad tefkeḍ 50%-nni nniḍen, ad ibeddel akk lewjab-nni. Neṣṣeḥ, barak Allah fik. Mada bina aytmaten-nneɣ, ticki ad ceggɛen sswal, ad t-id-fken s nniya. Meɛna ticki ad t-id-fken akken yella. S lxuṣuṣ. Ur ttmil ara bac ad tawiḍ lewjab ikemlen. S lxuṣuṣ. Ma la tefkeḍ akkagi tura, gma-tneɣ-agi tura, ur ẓriɣ ma yesɛa dderya neɣ ur yesɛi ara. Gma-tneɣ-agi Ɛumer d Ɛin, yesɛa dderya neɣ ur yesɛi ara. Tura, laqarib-agi-ines, hal d widak yellan lwasila-ines neɣ balak llan win i yettweṣṣin ḥetta i warraw-is yettweṣṣi-yasen. Yagi, bac aytmaten-nneɣ, mada bina d nnaṣiḥa, i sswalat-nwen, wesɛet deg-sen akken i wen-yeɛǧeb. Nekkni ad nbedd ɣef ayen i d-ibanen, deg wayen i d-ibanen, ad d-yas lewjab. Barak Allah fik a lḥaǧ, ad d-rnuɣ kan ɣef wawal-ik, s lxuṣuṣ lmirat. Axaṭer timsalin akkagi am lwaṣiyya. Ad iruḥ mbeɛd tura ma tefkiḍ kečči lewjab ur iṣeḥḥa ara. Xaṭer netta yefka-ak-id sswal ur yekmil ara. Ad iruḥ win as-yini atan ccix-nni yenna di tilva akkagi d-yenna, u yerna ilaq d wagi ara xedmeɣ. Xaṭi. Barak Allah fik. Ma la tesneqseḍ ur d-tefkiḍ ara akk lmeɛlumat-inek, ḥṣu a gma, mačči d win i d lewjab ikemlen. Yenqes am akken yenqes sswal. Barak Allah fik. Afagi, a lḥaǧ, imusnawen n zik, mi ttjawaben f lajwiba-agi yilin fi baɛḍ leḥyan, ulac akk lmeɛlumat fell-asen, ttaken-d yirk lmuqan liḥtimalat, les probabilités, i wakken ma yella ḥaǧa ur d-yenni ara, ad yaf di lejwab-nni ayen ur d-yenni ara. Tura am temsalt n lwaṣiyya. N ṣṣeḥ, lwaṣiyya-agi, d'abord, iwakken ad tt-ifhem wagi d-iseqsin, neɣ wagi d-ittmeḥsisen akkagi, umi qqaren s trumit, s tutlayt tefransist, un testament. Un testament, un testament. Axaṭer le testament, ma d-yenna akkagi kan lwaṣiyya neɣ testament, lefhama-ines acu lmeɛna-ines? Yeɛni ttenfid-ines, i melmi ay yawi lḥaǧa-agi ay yilin di lwaṣiyya, ay yefk yiwen, ma yemmet. Ttenfid-ines yettili baɛd lmewt. Mačči am lḥaǧa tefkeḍ tura, axaṭer ma tefkeḍ ḥaǧa tura, qqaren-as d lhadiya, c'est un cadeau, qqaren-as ɛaqd hiba. Ad tentafeḍ s-yes tura. Yerna lḥiyaz yettili fawran. Fawran. Mais lwaṣiyya, ttenfid-ines ad tuɣal ilzamiya, bac ad fehmen kra umi qqaren lwaṣiyya di tcerɛit-nneɣ, neɣ un testament. Yeɛni, ilzam, i melmi ad t-ineffed lqanun neɣ ccreɛ, ma yemmet wagi i d-iweṣṣan fell-as. Tagi d tamezwarut a lḥaǧ. Tis snat, i Lqur'an Lkarim, ad nas ad nẓer lwaṣiyya-agi, Rebbi ihḍer-d fell-as belli lɛebd yezmer ad iweṣṣi akkagi cwiya n yidrimen i s-ifka Rebbi neɣ cci, i wigad i iwala, yeɛni ḥtaǧen, neɣ wigad i iwala ad yesseqreb tiwaculin ila ɣayri dalika, mbeɛd ad nehḍer kra s ttefṣil. Matalan, Rebbi ɛezza wa jalla di yiwet laya yeqqar-d: من بعد وصية يوصون بها أو دين. Neɣ من بعد وصية يوصي بها أو دين. Taqriban, yeɛni kif kif-it layat-agi. Di aya nniḍen: كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. Lwaṣiyya بصفة عامة kagi tella deg wawal n Rebbi subḥanahu. Yella yiwen kadalik uṣaḥabi, yella yeqqar-d belli nekkini weṣṣaɣ, u Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yesla belli yexdem lwaṣiyya, iǧewwez-itt. وهو عبد الله بن عمر رضي الله عنه، وهو d aṣaḥabi, mmi-s n Sidna Ɛumar ben Lxeṭṭab, yeqqar-d deg yiwen lḥadit, aṭas i yesɛa, yella yiwen lḥadit yeqqar-d: ما حق, yeɛni, isla Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d: ما حق لمسلم أن يبيت ليلة وليلتين إلا وصيته, yeɛni, بين يديه, yeɛni, lɛebd yebɣan ad yefk lḥaǧa, ilaq ad yekteb. Wagi, yeɛni, d ddalil kadalika, tterɣib lkitaba. Ur s-iqqar yiwen, bɣiɣ ad weṣṣiɣ, matalan, cwiya idrimen, iwakken ad bnun lǧameɛ, neɣ i kra imeɣban, walakin teqqim kan deg uqerruy-is, ilaq ad tt-yekteb. Aṣaḥabi-agi yenna-d: sliɣ Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d, ilaq yiwen ad yekteb lwaṣiyya-agi. Tura ma yella nuɣal-d a lḥaǧ ar lwaṣiyya-agi, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, في بعض الأحيان, imusnawen qqaren-d ilaq ad tili d lwajeb. Anda? Ma yella yiwen yesɛa tamezwarut, yesɛa dduyun, ilaq ad yexdem lwaṣiyya. Ima ad ten-yerr tura, ima ad yeǧǧ ad yekteb. I warraw-is ad ten- Tagi d lwaǧeb. Ilaq ad yekteb belli i warraw-is, belli atan yesɛa ṭṭlaba. Yezmer ad yili yesɛa lkeffara n iṭɛam lmasakin. Ur yessečč ara, yettu, yeqqim akken, ad yekteb. Ma yella yehlek, walakin yeǧǧa akkenni, u yefka, amek i qqaren, fidya-nni, u yuẓam. Ilaq ad yeǧǧ lwaṣiyya. Tagi qqaren-as lɛulama lwaṣiyya waǧiba. Tuɣal lwaǧeb deg wannect-agi. Yella lwaṣiyya, qqaren-d imusnawen, ad tili d ssunna. Anda ad tili d ssunna? Ma iweṣṣa-d i kra, ttilin-as, umeɛna ur keččmen ara di lwarata. D arraw n mmi-s. D arraw n mmi-s, matalan d arraw lutma-s, matalan d xalti-s. Wagi qqaren-d lɛulama d ssunna, d lmendub, axaṭer d-yettemlalay mliḥ tawacult-nni ibeɛden. Tagi, imusnawen qqaren-d d lmendub, d ssunna, telha mliḥ ad iweṣṣi yiwen annect-agi. Anda ḥram ad iweṣṣi lɛebd, qqaren-d imusnawen, ilaq ad tweṣṣiḍ matalan ar lḥaǧa iḥerrem Rebbi, ass-nni ad xedmen matalan, akramakallah, Llahu, gugagi d-yettmeḥsisen akka, bnu kra tberna s yissen, xdem kra, yeɛni, iḥerrem Rebbi n rrba, neɣ leqmar s yissen, ad iweṣṣi s yissen, wigad-agi d leḥram ad tweṣṣiḍ ad xedmen deg idrimen-ik ayen iḥerrem Rebbi subḥanu. Tis tlata, qqaren lɛulama, ccuruṭ, yeɛni, keččmen di lwaṣiyya, wakken ad nefhem akka, xaṭer aseqsi nesɛa, amek i d-nenna, ilaq wagi iweṣṣin ad yili di leɛqel-is. Ilaq ad yili yewweḍ, am yeqqaren kagi tura, ar lbuluɣ. Ilaq mačči ad yettweṣṣi ussan-nni n teswiɛin, qrib ad yemmet, qrib ad yemmet. Barakallahu fik. Swaswa. Tis rebɛa, yerna naf annect-agi lḥaǧ, ur yesɛi ara le droit. Il n'a pas le droit ad iweṣṣi kter n un tiers n ayen yesɛa irkelli. Ma yella yesɛa matalan gal 90 melyun, yezmer ad iweṣṣi tis tlata kan. Tis tlata. Tis tlata. Ur yettdipasi ara tis tlata. Di lwaṣiyya, ur yettdipasi. Widak ay iwerten. Ur ilaq ad idipasi tis tlata. Ur ilaq ara ad iweṣṣi i mmi-s. Mmi-s axaṭer ad iwret. Ad iwret win iwerten. لا وصية لوارث. لا وصية لوارث. U kadalika lɛulama qqaren-d ma yella yiwen d ameɣbun, yesɛa kan cwiya idrimen akka, ur yettweṣṣi ara. Ad yeǧǧ xir idrimen-is i dderya-ines. Mačči cwiya, qqaren-d mekruh. Kerhen imusnawen imeqqraḥen ad iweṣṣi yiwen d ameɣbun. Netta i lewseɛ, ad yeǧǧ dderya-ines i ddiq. Barakallah. Am win i d-yusan Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam asmi t-id-iẓur Saɛd ben Abi Waqqas, yebɣa ad iweṣṣu ayen idrimen-is, yenna-as Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ala. Mbeɛd yenna-as azgen, yenna-as ala. Arami s-d-iṣubb arami tis tlata. Tis tlata. Mi i s-d-yenna un tiers, yenna-as wa thuluthu kathir. Ma yella teǧǧiḍ inna, la lbaraka deg-s. Barakallahu fik. Yerna-d iseggra-d awal. Yenna-as: أن تدع عيالك neɣ أولادك بخير خير أن تدعهم يتكففون الناس. Yenna-as ad teǧǧeḍ tawacult-inek, tameṭṭut-ik, dderya-inek, di lxir, yeɛni di lbaraka n yidrimen-ik, xir ma yella ruḥen ad ṭalaben mbeɛd idrimen n yimdanen nniḍen. Wagi mačči akka i d-yenna. Atan nǧaweb-d wagi. Neḥsa-d akk yeɛni anda ilaq lwaṣiya, anda ur ilaq ara, acḥal i tesɛa lwaṣiya, umi ilaq, anda xir ad iweṣṣi, anda ur ilaq ara ad iweṣṣi. Wagi, ama tenfid-ines, atan nezwar-d awal, nenna-d ma yemmet yiwen ad tuɣal mulzama. D lwaǧeb. D lwaǧeb. Ma yella llan akk ccuruṭ-agi a lḥaǧ. Xaṭer mara yezmer ad iweṣṣi nneṣ. Wagi la tuneffad fi illa thuluth, wallahu a'lam. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ccix Ɛebderreḥman, xerṣum sswalat-agi n lwaṣiya d lmirat, d akken i icewwlen lɛam, lɣaci, deg wayen yeɛnan timsal-agi n ttrika. Ad d-nemlil i nnuba d-iteddun, qbel ad nsali nnuba, ad d-nesmekti l'adresse l'email tacerɛit@ntv.dz. Akkagi ad ken-neǧǧ s tiẓeṭ umeslay, u tikkelt nniḍen yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ccix Ɛebderreḥman, nemlil nnuba i d-iteddun. Bqaw ɛla xir, wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi taɛala wa barakatuh.